En el video de hoy vamos a ver los 20 verbos irregulares más comunes en el español. Vamos a conjugarlos en tiempo presente, en tiempo pasado simple, que se usa mucho en Latinoamérica, y en tiempo pasado compuesto, usado en España. No vamos a conjugarlos en tiempo futuro para no extendernos mucho y porque igualmente conjugar en futuro es muy simple. Los verbos que vamos a ver hoy son estos. Vamos a empezar con el verbo haber porque lo necesitamos para conjugar en pasado compuesto. El verbo haber en tiempo presente se conjuga así. Yo he, tú has, él, ella o usted ha. Nosotros hemos, vosotros habéis, ellos han. También existe hay, que es una forma impersonal del verbo haber y se utiliza cuando existe o se dispone de alguna cosa. El verbo haber no se utiliza mucho en pasado, entonces lo vamos a saltar en este video. Lo único que necesitas saber es cómo es hay en pasado y se conjuga hubo. Antes de seguir, vamos a repasar cómo se crea el pasado compuesto. El pasado compuesto se crea con una de las formas del verbo haber más el participio. Entonces, para todo el resto de los verbos, lo que vamos a crear es el participio. Entonces, vamos con los demás verbos. Empezamos con el verbo ser. Presente. Yo soy, tú eres, él, ella o usted es. Nosotros somos, vosotros sois, ellos, ellas o ustedes son. Pasado simple. Yo fui. Tú fuiste. Él, ella o usted fue. Nosotros fuimos. Vosotros fuisteis. Ellos, ellas o ustedes fueron. El participio para poder crear el pasado compuesto del verbo ser es sido. Entonces, el pasado compuesto lo vamos a crear así. Yo he sido, tú has sido, él, ella o usted ha sido. Nosotros hemos sido, vosotros habéis sido, ellos, ellas o ustedes han sido. Aquí tienes la tabla completa. El siguiente verbo es el verbo estar. Presente. Yo estoy. Tú estás. Él, ella o usted está. Nosotros estamos. Vosotros estáis. Ellos, ellas o ustedes están. Pasado simple. Yo estuve. Tú estuviste. Él, ella o usted estuvo. Nosotros estuvimos. Vosotros estuvisteis. Ellos, ellas o ustedes estuvieron. El participio del verbo estar es estado. Entonces el pasado compuesto es yo he estado. Tú has estado. Él, ella o usted ha estado. Nosotros hemos estado. Vosotros habéis estado. Ellos, ellas o ustedes han estado. Y aquí va la tabla completa. Seguimos con el verbo ir. Presente. Yo voy. Tú vas. Él, ella o usted va. Nosotros vamos. Vosotros vais. Ellos, ellas o ustedes van. Recuerda que el verbo ir conjugado en presente se puede utilizar para expresar el futuro. Así, el verbo ir conjugado más a más el infinitivo. Por ejemplo, voy a comer con Daniel hoy. Incluso se puede usar con el mismo verbo ir. Por ejemplo, voy a ir a Praga hoy. En el pasado, el verbo ir se conjuga igual que el verbo ser. O sea, yo fui, tú fuiste,
Él, ella o usted fue. Nosotros fuimos. Vosotros fuisteis. Ellos, ellas o ustedes fueron. El participio del verbo ir es ido. Entonces, el pasado compuesto del verbo ir se crea así. Yo he ido. Tú has ido. Él, ella o usted ha ido. Nosotros hemos ido. Vosotros habéis ido. Ellos, ellas o ustedes han ido. Y aquí va otra vez la tabla completa para el verbo ir. Seguimos con el verbo conocer. Presente. Yo conozco. Tú conoces. Él, ella o usted conoce. Nosotros conocemos. Vosotros conocéis. Ellos, ellas o ustedes conocen. Pasado simple. Yo conocí. Tú conociste. Él conoció. Nosotros conocimos. Vosotros conocisteis. Ellos, ellas o ustedes conocieron. Este verbo en el pasado es regular. Solamente es irregular en el presente. Y su participio es conocido. Y otra vez aquí puedes ver la tabla completa del verbo conocer. Seguimos con el verbo dar. Presente. Yo doy. Tú das. Él, ella o usted da. Nosotros damos. Vosotros dais. Ellos, ellas o ustedes dan. Este verbo en el presente solamente es irregular en la primera persona. Pasado. Yo di. Tú diste. Él, ella o usted dio. Nosotros dimos. Vosotros disteis. Ellos, ellas o ustedes dieron. Y el participio del verbo dar es dado. Y aquí puedes ver la tabla completa del verbo dar, incluyendo la conjugación en el pasado compuesto. Seguimos con el verbo decir. Presente. Yo digo. Tú dices. Él, ella o usted dice. Nosotros decimos. Vosotros decís. Ellos, ellas o ustedes dicen. Pasado simple. Yo dije. Tú dijiste. Él, ella o usted dijo. Nosotros dijimos. Vosotros dijisteis. Ellos, ellas o ustedes dijeron. El participio del verbo decir es dicho. Y aquí va la tabla completa del verbo decir. Seguimos con el verbo entender. Presente. Yo entiendo. Tú entiendes. Él, ella o usted entiende. Nosotros entendemos. Vosotros entendéis. Ellos, ellas o ustedes entienden. Pasado simple. En este tiempo, este verbo es regular. Yo entendí. Tú entendiste. Él, ella o usted entendió. Nosotros entendimos. Vosotros entendisteis. Ellos, ellas o ustedes entendieron. El participio del verbo entender es entendido. Y otra vez la tabla completa del verbo entender. El siguiente verbo es el verbo hacer. Presente. Yo hago. Tú haces. Él, ella o usted hace. Nosotros hacemos. Vosotros hacéis. Ellos, ellas o ustedes hacen. Pasado simple. Yo hice. Tú hiciste. Él, ella o usted hizo. Nosotros hicimos. Vosotros hicisteis. Ellos, ellas o ustedes hicieron. El participio del verbo hacer es hecho. Y otra vez, aquí puedes ver la tabla completa del verbo hacer. El siguiente verbo es nacer. Presente. Yo nazco. Tú naces. Él nace. Nosotros nacemos. Vosotros nacéis. Ellos nacen.
Como puedes ver, este verbo en el presente solamente es irregular en la primera persona. Pasado simple. Yo nací. Tú naciste. Él nació. Nosotros nacimos. Vosotros nacisteis. Ellos nacieron. Y el participio del verbo nacer es nacido. Y aquí va la tabla completa del verbo nacer. El verbo pedir. Presente. Yo pido. Tú pides. Él, ella o usted pide. Nosotros pedimos. Vosotros pedís. Ellos, ellas o ustedes piden. Pasado simple. Yo pedí. Tú pediste. Él, ella o usted pidió. Nosotros pedimos. Vosotros pedisteis. Ellos, ellas o ustedes pidieron. Y el participio del verbo pedir es pedido. Y aquí puedes ver la tabla completa del verbo pedir. Seguimos con el verbo pensar. Presente. Yo pienso. Tú piensas. Él, ella o usted piensa. Nosotros pensamos. Vosotros pensáis. Ellos, ellas o ustedes piensan. Pasado simple. Yo pensé. Tú pensaste. Él pensó. Nosotros pensamos. Vosotros pensasteis. Ellos, ellas o ustedes pensaron. Y el participio del verbo pensar es pensado. Y otra vez la tabla completa del verbo pensar. El siguiente verbo es poder. Yo puedo. Tú puedes. Él, ella o usted puede. Nosotros podemos. Vosotros podéis. Ellos, ellas o ustedes pueden. Pasado simple. Yo pude. Tú pudiste. Él pudo. Nosotros pudimos. Vosotros pudisteis. Ellos, ellas o ustedes pudieron. El participio del verbo poder es podido. Y aquí va la tabla del verbo poder. Seguimos con el verbo querer. Presente. Yo quiero. Tú quieres. Él, ella o usted quiere. Nosotros queremos. Vosotros queréis. Ellos, ellas o ustedes quieren. Pasado simple. Yo quise. Tú quisiste. Él, ella o usted quiso. Nosotros quisimos. Vosotros quisisteis. Ellos, ellas o ustedes quisieron. El participio del verbo querer es querido. Y aquí puedes ver la tabla completa del verbo querer. Y el verbo saber. Presente. Yo sé. Tú sabes. Él sabe. Nosotros sabemos. Vosotros sabéis. Ellos, ellas o ustedes saben. Como puedes ver, este verbo solamente es irregular en la primera persona del singular. Pasado simple. Yo supe. Tú supiste. Él, ella o usted supo. Nosotros supimos. Vosotros supisteis. Ellos, ellas o ustedes supieron. Y el participio del verbo saber es sabido. Y otra vez, aquí puedes ver la tabla completa del verbo saber. El siguiente verbo es salir. Yo salgo. Tú sales. Él, ella o usted sale. Nosotros salimos. Vosotros salís. Ellos, ellas o ustedes salen. Pasado simple. Yo salí. Tú saliste. Él, ella o usted salió. Nosotros salimos. Vosotros salisteis.
ellos, ellas o ustedes salieron. El participio del verbo salir es salido. Y aquí puedes ver la tabla completa del verbo salir. El siguiente verbo es el verbo sentir. Presente. Yo siento. Tú sientes. Él, ella o usted siente. Nosotros sentimos. Vosotros sentís. Ellos, ellas o ustedes sienten. Pasado simple. Yo sentí. Tú sentiste. Él sintió. Nosotros sentimos. Vosotros sentisteis. Ellos, ellas o ustedes sintieron. Y el participio del verbo sentir es sentido. Y aquí puedes ver la tabla del verbo sentir completa. Seguimos con el verbo tener. Presente. Yo tengo. Tú tienes. Él, ella o usted tiene. Nosotros tenemos. Vosotros tenéis. Ellos, ellas o ustedes tienen. Pasado simple. Yo tuve. Tú tuviste. Él, ella o usted tuvo. Nosotros tuvimos. Vosotros tuvisteis. Ellos, ellas o ustedes tuvieron. El participio del verbo tener es tenido. Y aquí va la tabla completa para el verbo tener. Seguimos con el verbo traer. Presente. Yo traigo. Tú traes. Él, ella o usted trae. Nosotros traemos. Vosotros traéis. Ellos, ellas o ustedes traen. Pasado simple. Yo traje. Tú trajiste. Él, ella o usted trajo. Nosotros trajimos. Vosotros trajisteis. Ellos, ellas o ustedes trajeron. Y el participio del verbo traer es traído. Y aquí puedes ver la tabla completa del verbo traer. Y seguimos con el verbo venir. Presente. Yo vengo. Tú vienes. Él, ella o usted viene. Nosotros venimos. Vosotros venís. Ellos, ellas o ustedes vienen. Pasado simple. Yo vine. Tú viniste. Él, ella o usted vino. Nosotros vinimos. Vosotros vinisteis. Ellos, ellas o ustedes vinieron. Y el participio del verbo venir es venido. Y aquí puedes ver la tabla completa del verbo venir. El verbo ver. Presente. Yo veo. Tú ves. Él, ella o usted ve. Nosotros vemos. Vosotros veis. Ellos, ellas o ustedes ven. Pasado simple. Yo vi. Tú viste. Él vio. Nosotros vimos. Vosotros visteis. Ellos, ellas o ustedes vieron. Y el participio del verbo ver es visto. Y la tabla completa del verbo ver. Esto es todo por hoy. Espero que te haya servido esto como repaso. Y si quieres ver más videos sobre la gramática del español, puedes dar clic en la playlist que aparece acá.